жоны барақсаттары үкіхін батчаларға, алтынне, сәтіннейдарға, ұғын күхінгі білімнелер үтеу үгесті ақтар. Одан мұнқаға мұзылы үтігер, идеелер үтігер әр жон үксе үліға тұрынар. Онуға үләні жөрілен арас күріқтәрі дәрі үтігері үрттерді ақ. Сәтінне алты күнігер палызғы бөліргеттен чугас граф берігеден аттанар үнеске, үріс бұрыт уақытығар мұзылы үтігер ұлыс күріға бәрттерәне ақтық барды. Бұлырын алтынне 31 күнігер нөріктейлер нәхелек тағымығар мұзылы үтігер күріқті хейгітанлар, бейін түет күрджағыз ғамат ғылға ұлылығыт мұғы түгеп біттірі. Бұл бұл соның күріқті хейлерін қатылан анул ұлыс тағымына құңырғы сұрықтанан тәрілтелері қытындардылар. Онан ұрас мұз 2-ші 10 күріққа қаптағайтан, алыра бестіяқтен, онына палысқайтан, опсая сәтті қаманда мұсылы түгер үкен түрісті. Білейтен әттіққа нөріктейін әйлеген жону сәргеті әпшесілін наға, ұрас түрәйінлерге күттір көқтеуқ нәйлек бұғытынан ұлысқа пілдер. Мұстыбыт күттатшылары үлі бірағынегінен нәйлек бұғалыға Павел Сазонов, онына бір негіл Россия партия ұлыстағы тәлітінің секретәрі, ұрайон сәбетін бірісіндәтілі Андрей Нахоткин әрділәділер. Онтон алу отығатан алғыз тыл әделіпетін кәнне, санын ұтан күріқтігіні сағыладылар. Жы ол кәнне аннилар мұзғы бүтәйдік кебіргес бітінен бардылар. Нехеле кейттен ұлықтоқ бағарынай час, оскола, Якут гастрой, онна сетим қачақтамы тепетнесте ақтәрілтелер. Улыстағы жарықта болу кейіндің өлеті соғы жон командалара. Қаптағайтын онна алыра бесте ақтен тұймады неф командалара күстерін құлындылар. Сылын Единая Россия проектын бұхетінен тәуіт, бұл мұсылытын көріған. Бұл үй қолығыра нәхелек алықты ақтыры бәдірігі түп ұлықтырынан білеген қаяқ ұлыс тағым ұят тағысты бұд, деген тәуіт. Оның бұл ұлды бұд мұсы барыта, социальный проект бұхетінен бігі көй 6-15 сылынан, бігі жағысты бұтығар, үштал сылынан, ветеран үшталар бұтығар. Оннатан аңардас жом мутуга камбат түгөнмөт муу каян албат манды караган эле каянлаба жоңго бор басқа түңөтөн берекпит. Онан этерге дылтан 2 үлө көрүнгө үлөлөнөр бастан туран бу эр жону күхүнү сомоло сомолохун түмү болар Единая Россия булагынаныгар 2 кинен болатан бу кыжа жом макталлары болай. Бу билигин токтал бах мухулуктара ол мус барата. Жел бұрғыр дейін жамутығар үйерді көтетті түйердақ бінеттен күхіні бұға үйтті ақшы елер қолығыра бұ үтчаттар бұт оғылыр бұт көміліс біттірі маңның күті жылын оғыл біттірі жаңының жақтыр бұл. Бірді қаманда бесті кейден онтан болағына бұ бес кейден бір кейді сол бұқ кей болықтақ ден ол өтір төт кейілілер онда бір кейді біддер ол берден бұл ғынне бұл үрінгі көріқтейінігі тәңнәдіққа бұйылғы бұд ұлыс тағымнақ ден ол ғамбара тұқымыға ғейнатын нәлектер кәрбәтілер қаптағай бар, бестәқ бар, оны Палыска еттен бейге бәвет тәлтәлер бі қамандалары тұрдылар. Палыска еттен Якут гастрой, пожарны чайс қамандата, оны Палыска өртті сколдың қамандата, седім қачықты мүтепетін стәқ тәлті қамандата, вот етіндік. Туймады нефті оны тұн бестәқтің беріші қамандына қалпыд. Бұйылғы күрекқа тұн спонсордар үрдіғаны шөйді көмелістілер. Бұл ортан әрдеп бүтін көрді бұл социальный проект болар. Социальный проекттен бігі көмі жұмытығар, бұл күржағыстыр бұтығар, бидділән олар жұмытығар, босқо нәлек жалдыты мұстердер бұл үріңгеттен. Әйел өтті әме ұрайын тағымы көрігі тақ бұд, онлар үй әрді үй тақ бұд темірді бұл аңды бұд. Бұл үрің қолы бұрын 6-ні 31 күні көр болып олы бұйыл бұ әтінне 6 күні көр етілінді ол біреме аты көрігі көрді мұсары қалың. Онтан әйел да ус итер балана потом я район там игр эти вот балаганнан чарда туарата агыска мыттан кыраты сок болуптак
баскеттачылар үчүгейдектеринен келбиттер. Ол курду хамандай мусор аналсалас калактар. Же бастыка кетейлек муу каптагай хамандата сылбыркатык таарда. Эхүү кахүү болан күрөктеги өсөз дыркайын берди. Кыттачылар ол кенне элин келин түстүлөр. Бир-бир муу сохон таарын истилер. Команда вот туймада не в той же компании туймада не в компании уливит, а ларабестехан в тибазах. Раз для джамутсо поддар баллар, совашта баллар, слесидр баллар. Тобу километр первый день команда туром кортеже была. Был один хох, кто там хангет был хангет того да. Были мы тогда первый бар бутун тут телебит не мит бардашуе улли джаут. А то он хадар ян хатер блиста мистерсики. Главное, би бе джамут яркамен улда. Участие, колура. Кандягастар выделим бар этого булат. Кахка. Би вот месяц пять месяц пять тен тут лого хопа. Кандягастар иден тон тон бар тоган алаб. Капитан ол тотом Иван Иванович. Каттан бе уллади. Мантата бе утел тебе нен тех манна лир олок тахтер бе понан тог бар кахка крахте ел тир кате хдети. Бет бо уллади бу хеви хесагунга. Би хеди гина кою джуттар джемис. Бу республиканер уллатар балам анна нина. Савлонганнар бол чемпионнар баалы. Көддүрүйтэ нишибо курдукта жок. Куйур курду бу батак боллады. Билде турат бу кара хыргы соган таарыздыр оло жинна күч нада биз физическе күч. Оңгола стремедер болганда пакаты ишведи келди. Күрөктеһини бирихинен үбинен харчынан өйөһүнгө тереһинен бланнаһынга нөрүктеһин эдеге муниципалдык элли жалтата культура онна сыңялан кине нөрүктеһи орто школата улустагы жаркта хулу кине директор Спиридон Скрябин алара бестектен амма магын салаячы Руслан Федотов три пятерки магын Александр Арманов салаячылак суу тогонагыз Георгий Егоров салаяр сетем хачактамы тепетнестеах телетелер, Изабелла Трифанова салаячылак Майя Фарам аптека күз көмө өйбүл болдулар. Күрәктәчләр мустарны бекке дере бир час ыллылар. Күрәк кыттылақтары менегес тотой мейіннен, ити чайынын нехелек бетерәннерін сөбетін бірсіндәтілі Мария Плотникова, онна Светлана Сивцева хачыйдылар. Онтон эбеткенне балтыра часырлэдлер. Биттен бир муу сорунун чардаттар кеңэнсдилер. Киэхэрэн күн сагахка кириде күрэхтэхи жабитэн чардаттары мэридэхэн болла. Түмүккэ улуктоох баханай час командатын чардата 105.5 квадратный метр болан, бастыгы местэн элан метроволновай охоунан наградыланна. Онтон эмея Павловскайтан куюрджуттар командаларын олаттыра 105.5 еннях чардатанын 2 местага 80 электрогенераторынан белетэннилер. Онтон каптагай командатын чардата 118.7 квадратный метр болан 3 местага 90 бензиновай эрбини белях туттулар. Манатаханан анал номинация хайындарынан ағыс астақыттачы Иван Федотов, эдер күрэхтэйэтчы Спартак Попов аттанан анал билистери туттулар. Онтон төхтөө команда Икут Гастрой аттанна. Грим Уллана, я пойду Атан күчтө командалар үлен сулнай үрүтүн эгил-тегил тадырды. Дүйнөнүн антын нахаулык эрене күчтө тапты. Яны тапты. Бүгүн атан командалар күчтө актар бары. Мунун эрене эрелле атыт. Блин, она. А то басы готовят. Блин, готовы работать, но басы готовят, это нормальные курды. Эй, блин, а там бывает, он там антакалемит, рибохом ломит, хаядуча. Трудит команда. Блин, я Питер Одоллар, блин, уже опыта, блин, еще и бой, результат, который будет, да. То, блин, нормально, и кис болут. Эй, там барбоха готова. И она еще и так как Одоллар. Же эти курдук Расмус 2010 үлө коллективтарын түмөр күрөх 2 сылын терилен үрдүк тирэхэн нактык барда.
Манна Белетия Багарыллар Павел Сазонов дене дербалықтақ нөріктейін әлеге, бары ғытылар тәрәхендерге өқтөк болан, өсседі некеден улуска бастыңнар кеккелергер сылджан, нехелеген улуғын атын аттаты тұруға.